Ah oui. Eh ben, ass-agi, c'est l'occasion ad d-tiniḍ. D acu ara d-tiniḍ? Ncallah ad nerbeḥ ass-a, 2-0. Ncallah ad nkemmel akka kan. Ad tesɛeddim, ad tefficṭim ass-akini, waqila. Bien sûr. Lxir-nsen Mdiya. Ah, bah, très bien. Ncallah lxir-nsen, xedmen-aneɣ lxir. Wallah. Ila, ah, wa, ilin di, la, li lefṭur, kullec xedmen-aneɣ lxir. Truḥem ar dinna bien. Ah, nruḥ ar dinna kullec, wallah, ma ixuṣṣ. Qeblen-ken-id bien. Zeɛma nutni ttxaṣṣan rien du tout. Ah, bah, très bien. Ncallah, mazal, match-nni n Sṭif, kan asen kan match à huis clos. Atan, atan, di Sṭif i yella. Nǧa deg, kan asen kan un match à huis clos. Un match. Lukan d lukan, jmeɛ-aneɣ waḥed six matchs à huis clos. Oui. Nutni fkan asen kan un match. Ah, bah, ccɣel, amek i s-qqaren, Ḥemmar daɣen, Ḥemmar ay yettgalla, s-yeqqar, wallah, ma daxel ṣṣadit nutni, ndiɣ-d nutni. C'est malheureux, là. Tura ilaq ad tensu takini, d acu kan, ilaq ad d-ɛiwed u xlaṣ. Hada ma kan. Lḥaṣun, JSK kan, ncallah ad tkemmel akka. Ad tkemmel akka, le podium. On veut un championnat, mais ma classé le podium, il a. Le podium. Ncallah. Ncallah. Tanemmirt-nwen. Isem-ik, isem-ik? Muqran. Muqran. Muqran Bazi. Amek? Ṭaher. Ṭaher, Allah ibarek. I kečči? I kečči, Nurdin. Ah, ok, xḍa, yeznuzu kakuca, kda qal sṭar. Yeznuzu kakuca. Ṣaḥbi, waḍiyen. Aw, force toujours, sṭar. Ah, wali tura, sizina neɣ s lɛada, yezmer ɣer, ilaq ad ten-id- Wallah, ilaq ad ken-ǧǧen ad txedmem ciṭuḥ. Hada wagi d Imaziɣen. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.